إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 40-гӀа жуз, 40-гӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 8-гӀа аят. Вай хьастагӀа ма-дийццара, вай къомехь чӀогӀа дӀадаьлла ду. Стаг велча, цуьнан даьхнех, цуьнан даьхни нийса декъар. Дала боху шехь: «نصيبا مفروضا». Дала тӀедиллина ду хӀоранна шен хьакъ дӀадалар. Муха ду аьлча иза, масала, хӀусамнана еллехь, цӀийнден хӀокху гӀуллакх кхочуш, йоӀан хӀокху гӀуллакх кхочуш, кӀантан хӀокху гӀуллакх кхочуш, я цӀийнда веллехь, зудчун хӀокху гӀуллакх кхочуш, йоӀан, кӀантан оццул кхочуш бохуш, бахам бу цигахь, Дала хӀиттийна дакъош ду хӀоранна. Амма вай къомехь, вай Ӏадатехь и хӀума дац. Да-нана делчий, я цӀийнда велчий, хӀусамнана елчий, цхьаллиг цхьана хӀума ца кхочуьйту, я марехь елахь зуда, йиша, цунна цхьа хӀума ца кхочуьйту, хьо яхана яьлла, хьоьца дерг дӀадела олу. Эцу кепара хьалха ма-аллара, дех йисина йолу зуда а дукхахболчара арайоккху, дӀайохуьйту, цунна а дех дисина долу дакъах хӀума ца ло. Дала уьш ша дерриге яздина долуш ша. Дала боху: «فريضة من الله», ша яздина ду уьш боху. И Дала тоьхна долу и дозанаш дӀахедо мегаш дац. Бусалба динехь ша ирс ца кхочуш волу стаг, ирс иза цхьаъ веллехь, цуьнан бисина болу бахамах догӀуш долу дакъошах цхьа дакъа ду. Нагахь санна да керста валахь, кӀант бусалба валахь, я кӀант бусалба валахь, да керста валахь, я хӀусамда, хӀусамнана, ненах, цаьршиннах зудий майрий, цаьршиннах цхьаъ керста далахь, доцца аьлча, бусалбачун я керстачух а, я керстачун бусалбачух а дакъа ца кхочуш бахамах. ХӀунда аьлча цигахь дезаш дерг бусалбанал ду. Ший и бусалба хилча бен, царна вовшийн дакъох дакъа кхочур дац. Ша хьал муха хила дезаш ду аьлча, масала, дуьххьара стаг вели, и стаг дуьххьара баккъал велла вуй хьовсу, и веллачул тӀаьхьа тӀаккха эцу стагана тӀехь декхар дуй хьожу. Нагахь санна цу стагана тӀехь декхар далахь, цу стагана тӀехь долу декхар, и декхар волчунна, и декхар бакъ хилахь, и декхар дӀалур ду цуьнан бахамах. Дуьххьара стеган декхар дӀалур ду. Декхар дӀаделлачул тӀаьхьа шозлагӀа хьовсур бу, цу стаго дина цхьа а весет дуй. Амма весет хила йиш йолуш дац цуьнан бахамалла кхоалгӀа дакъал совнах. КхоалгӀа дакъа совнах бахамал весет цо динехь, тӀаккха и кхоалгӀа дакъал совнах дерг цуьнан сацор ду. Масала, эцу стеге дисина 300 туьма ду-кх. Эцу стаго олу, ша велча, шен 300 туьма сагӀина дӀало хьенехана аьлла, я 200 туьма. Иза дийр дац вай. Амма 100 туьма лур ду вай. Аьлчи стеган бахаман тӀера кхоалгӀа дакъе бен весет кхочушдийр дац. ХӀунда аьлча совнах дерг элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаьккхина. И цхьа агӀо ю, аьлчи декхарш дӀало, юха весет кхочушдо. ТӀаккха бисина болу бахамах и бахам боькъур бу цуьнан гергарчу нахана: кӀантанна, йоӀанна, йишина, вешина, дена, нанна, я цӀийндена, я хӀусамнанна. ХӀоран мел хӀун кхочу хьаьжжина. Амма хӀоран догӀуш долу дакъа дӀа а ца луш, и хӀума дицдара, иза Дала хӀоттийна долу дозанаш, Дала хӀоттийна долу хьакъ дӀа ца далар ду, цу и бахьана долуш Дала Ӏазаб лур долуш ду. Амма вай къомо и хӀума чӀогӀа дицдина ду. Дала боху цундела: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Нагахь санна, масала, стаг велла, цуьнан бахам дӀасабоькъуш бу, амма цхьаболу гергара нах баьхкина цуьнан, амма царна кхочуш дакъа дац. И бахам дӀасабекъале, царна церан дог хьостуш цхьацца хӀума ло боху Дала царна. Юха кхин хаза дош ала боху цаьрга. Шуна иштта ца ло, хӀунда аьлча шуна да ца догӀу аьлла. Амма да молахь шу аьтто хир бу шуна, кхин шуна догӀург хир ду шуна, кхечу хьанахь карор ду шуна, Дала цхьаъ доцуш дуьтур дац хьуна шу аьлла. Цхьа хаза дош а ала цаьрга. Цул совнаха царна эцу дисина долу даьхнеха цхьа хӀума а ло, дукха тӀех царна новкъа ца дайта боху Дала. Эцу кепара дисина долу боберех къахетийла хьуна боху, масала, хьайн бобераш, хьайх бобераш дисча, хьайн боберан кхечо харцо а ца лелош, нийсо лело луур ма дарий-кх хьуна, хьайх дисина долу хьайн беран нах дика, уьш, нах цаьрца дика хила луур ма дарий-кх хьуна, церан дола дан луур дара, церан хьакъ дӀадала луур дара, царна зулам, зе ца дан луур дара хьуна, дарий, эцу кепара нехан берашна иштта хила. Хьайн берашна хила луучу кепара нехан берашна дика хила, зулам ма де нехан берашна. Баккъалла а боху Дала: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى». Баккъалла а боберийн даьхни дууш болу нах, ظلما, харцонца. Цо хӀун дан дезаш ду хьуна аьлча, масала, бобер ду ахь кхобуш, хьоьгахь а эцу боберийн даьхни ду. Ахь хӀун дан дезаш ду цу даьхнех боху Ӏеламнаха? Латта а ца лоттуьйтуш, иза цуьнца мах лелабе боху. ХӀунда аьлча лаьттача иза дайлур ду, кӀезиглур ду иза. Цундела и даьхни цуьнан мах беш леладе, цу тӀе йолуш йолу санаха цунна ризкъ ло, хьайна цу тӀера хӀума яа, хӀунда аьлча хьо и лелош волу дела, къахьоьгуш, болх беш волу хьо дела, цу тӀе хьайн хан йойуш. Амма цу боберийн даьхни хьа а эцна, охьа а диллина, кхин цуьнца хӀума а ца деш ма лела. ХӀунда аьлча и бер кхиъна далий, и ахча я дайлур ду, я ахь цунна и даа мала ахь тӀедоха, цу ахчана тӀера духку дела, и ахча долуш чекхдер ду. Цундела и хӀума ца хилийта, цо боберийн даьхни цӀа далахь са лелош, эвсаре доккхуша, алсам доккхуш леладе, тӀаккха айхьа цу тӀехь болх барна хьайна даа а даа. Амма вай дуьненан кийрахь боберийн даьхни хӀаллак ма де, терго йоцуш я охьадити, охьакхосси ма латте, зулам деш хилла хьо тӀаккха. И боберийн даьхни дууш болу нах, боху Дала, «يأكلون في بطونهم نارا», цара эхарт дийнахь церан кийрошкахь йогуш цӀе хир ю, цӀе. Кийрошкахь йогуш цӀе хир ю боберийн даьхни диъна болчу нехан. «وسيصلون سعيرا», цӀергахьа уьш доттуш долу жижиг муха ду? Эцу кепара боттуш хир бу уьш. ЦӀергахь доттуш долу жижиг муха хуьлу цӀелуш, иштта эцу кепара эцу цӀергахь боттуш хир бу уьш. Дала ша Къуръан чохьа, хӀокху сурат Ниса чохьа, кху аятчкахьа, иштта тӀаьххьалера аят чохьа дуьйцуш ду, хӀоранна мел хӀу кхочуш. Вай хьалха ма-аллара, зуда елла стаганна, цӀийнда велла зудчунна, кӀантан, йоӀан, ден, нан, йишин, вешин, царна мел хӀу кхочу Дала дуьйцуш ду. Амма вай иза цхьа дахдина дуьйцур дац, и Ӏилмах цуьнах фараид олу, амма вай цхьа хӀума эр ду, хӀора бусалбанна тӀехь ду, шен цхьа гергара велча, цуьнан мел хӀу йисна а хьаьжна, цуьнан бисина болу бахам хуучаьрга хатта а хаьттина Ӏелам нахе. Тхан хӀара велла, цуьнан иштта хӀара доьзал, хӀара гергара нах бисна. Хьан хӀу кхоча а хьажий, хӀоранна кхочург дакъа хьа а эций, яздай охьадиллахьара ахь тхуна аьлла, Ӏеламчу нахе и ала деза цара. Нагахь санна цара иштта ца олий, АллахӀ Дала хедийна долу дозанаш дуй, хӀокхул тӀех ма довла аьлла. Цу дозанашна тӀех буьйлуш хуьлу уьш, цундела царна эхарт дийнахь Ӏазаб хир ду. АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела Дала муха боху, ша и хӀоранна кхачийна долу дакъоша, даьхна долу дакъоша билгалдаьхна ваьлча боху Дала. «تلك حدود الله». Шен дозанаш ду шуна уьш, хӀай нах, боху Дала. ХӀоранна мел хӀу кхочу аьлла ша дӀаяздина шуна, стаганна, зудчунна, дена, нанна, кӀантанна, йоӀанна. ХӀоранна хӀу кхочу ша дӀаяздина шуна, боху Дала. Уьш шен доха ма делаш. «ومن يطع الله ورسوله», мила валахь муьтӀахь хилларг АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, АллахӀ Дала хадийна долу и дозанаш дуй, и дозанаш доха а ца деш, Дала аьллачу кепара хӀоранна догӀуш дерг дӀалуш хилла болу нах буй, Дала аьлла долу доза цу тӀехь чекхболуш болу нах буй, «يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار», и нах Дала ша ялсаманан бошмаш лур ю боху царна. уьш цу кӀел бовдур бу, шайна кӀел дахьаш волу татолаш лелаш болу. ХӀунда аьлча лелаш йолу. ХӀунда аьлча уьш АллахӀана муьтӀахь хилла дела. Цундела АллахӀа хедийна долу дозанаш, уьш царна тӀехь уьйла мегар дац. Эцу кепара деш долу весет, масала, хьайн бахамах, ас хӀара хӀума со велча хьенехана кхочур ю, дочунна кхочур ю аьлла. И весет цӀа далахьа гергарчунна дан мегаш дац, масала, кӀантанна, йоӀанна, йишанна, вешина, доцца аьлча, ирс кхочуш волу стаг вуй, масала, хьо велча, хьан бахамах шена цхьа дакъа кхочуш волу стаг вуй, цӀа далахь цунна весет деш дац, дина долу весет дӀадоккхуш ду. ШолгӀаниг а и деш долу весет нехан стагана бен дан мегаш дац, аьлча ирс ца кхочуш волу стагана. Амма цунна догӀуш долу весет кхоалгӀа дакъалла совнах хила мегаш дац. خالدين فيها, уьш цу ялсаманан чохьа, и Дала тоьхна долу дозанаш хеда а ца деш, АллахӀанна а, юха цуьнан пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилла болу нах буй. И дозанаш хеда ца деш, уьш царна тӀехь чекхбевлла болу нахана, царна ялсаманин бошмаш хир ю, ялсаман чохь хир бу уьш гуттаренна даиман цкъа а ла ца леш, цкъа а ара ца бовлуш. وذلك الفوز العظيم, иза инзаре боккха толам бу шуна, боху Дала. Цундела мел жима далахь, мел доккха далахь, Дала Къуръан чохь дуьйцуш долу хӀума, эцу кепара Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу хӀума, и хӀуманаш дойла кхочуша шайн ницкъ ма-ббу. اتقوا الله ما استطعتم, шайн ницкъ ма-ббу АллахӀах кхоьруьйтур шу. Амма нагахь санна шуна ца хаахь, тӀах кӀелхьардевр ду шу. Амма хаа хууш аша и ца дой, кӀелхьардевр дац. Цундела юха а олу вай, хуучаьрга хатта а хаьттина, тхан хӀара велла я хӀара тхан елла, цуьнан хӀара бахам бисина, дакъа дисина я даьхни дисина, хӀара муха дӀасакхача декъа деза оха, цуьнан хӀара йоӀ йисина, кӀант висина, цӀийнда я хӀусамнана йисина аьлла, и биснарш багар бина, дӀа а базбина, шайн бахам хӀара бу аьлла, и дӀа а базбина, хууш волчу Ӏеламстагана тӀе а вахана, цуьнга шайна дӀасадекъийта деза. Нагахь санна цара и ца дахь, уьш Ӏеса хили АллахӀанна, уьш Ӏеса хили Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цара и дахь, уьш муьтӀахь хили АллахӀанна, уьш муьтӀахь хили Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна ялсамане хуьлу даккха. ومن يعص الله ورسوله, ткъа мила валахь Ӏеса хилларг АллахӀанна а, цо дина долу омраш кхочуш ца деш, ورسوله, иштта цуьнан пайхамарна а, цо схьадеънарг тӀе ца лоцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ويتعد حدوده, иштта хеда а деш и дозанаш, Дала а, юха цуьнан Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, хьадеъна, хьадовзийтина долу. يدخله نارا خالدا فيها. И нах, и стаг жоьжахати чу бохуьйтур бу гуттаренна даиманна. وله عذاب مهين. Иштта цунна сийсазвеш чӀогӀа Ӏазаб хир ду. Аьлчи, АллахӀ Дала даийтина долу дозанаш Къуръан чохь, иштта Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу хӀуманаш шен хьадисашкахь, шен суннатехь, уьш дохош волу стаг, шен ницкъ баббу уьш кхочуш ца деш, цунна гуттаренна жоьжахати хир ю, боху Дала. АллахӀ Дала лардойла вай царах. И дӀа дела. Хьалха заманахь хилла, Элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара хилла, масала, зудчо зина дича, и зуда яллаца чу юлуш хилла цара. Яллаца чу юлуш хилла, иштта и таӀзар хуьлуш хилла. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Нагахь санна цхьаъ ягӀахь зуда боьха хӀума дохьуш. Шу зударех цхьаъ ягӀахь боьха хӀума дохьуш аьлча, зина бохург ду иза. فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. Аша вала вайла виъ теш. И зуда, оцу зудчуьнгара иза даьлла аьлла. فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت, амма нагахь санна виъ теш хилахь, оцу зудчуьнгара и боьха хӀума даьлла аьлла, уьш аша сацабойла في البيوت, хӀусамашкахь, حتى يتوفاهن الموت, царна тӀе валар даллалц, уьш баллалц. أو يجعل الله لهن سبيلا, я Дала царна цхьа неӀ баллалц. Аьлча хӀинца хӀара деана долу хьукам хийцадаллалц. Амма хӀара хьукам Дала хийцина кхечуьнца. Цундела таханлерчу дийнахь муха догӀу аьлча, Нагахь санна зуда ялийна волу стегегара, я маре хила яхана йолу зудчуьнгара, и дала ца дезарг даьллехьа, царна тӀулгаш тухур ду уьш баллалц. Амма нагахь санна зуда ялочуьнгара, я маре яхачуьнгара и даьллехьа, царна бӀаьгӀаж тухур ю, цхьана шаран я шина шаран чу вуллур ву, иза къедо дийр ду и хьукам. Амма цигахь виъ теш хила веза. Нагахь санна виъ теш вацахь, кхоъ бен вацахь теш, и къобал дийр дац. Аьлча, и стагана тӀера, я зудчунна тӀера бехкам дӀабоккхур, бехк дӀабоккхур бу. Теш виъ хила везар ву. Амма цӀаьллиг цӀа шарӀ диъна дуьйна, цӀаьллиг цӀа виъ теш хилла, цхьаьллиг цхьаьна я стаганна, я зудчунна тӀулгаш тоьхна дац. Ша и къа доккха ирча ду, цигахь тоьшалла доккха ду. Цундела виъ теш волуша, элчан заман тӀера схьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дена тӀе кхаччалца виъ теш волуша тӀулгаш тоьхна бац, ша и нах къаро йина, аьлча, хьоьгара даьлла аьлча, хӀаъ, шегара даьлла аьлла, иштта тӀулгаш тоьхна, амма тешалш виъ вуза а вуьзина хилла дац иза. Ӏумар волчу хенахь, Дела реза хуьлийла цунна, виъ теш виъна, амма вуьгӀучо тешалла ца дина, вукхара санна дуьззина. Цундела вукху кхаанна цӀе кхолларна аьлла гӀажмаш тоьхна. ХӀунда аьлча теш виъ хила везаш ву, кхоъ тоьуш вац. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Нагахь санна шух, واللذان يأتيانها منكم فآذوهما, нагахь санна шух вагӀахь шиъ, царна аша и таӀзир де, فإن تابا وأصلحا, амма нагахь санна цара тоба а дахь, уьш дика а хилахь, فأعرضوا عنهما, уьш аша Ӏадбита. إن الله كان توابا رحيما, баккъалла АллахӀ ва ма ву тоба тӀелоцуш. Вай къомехь ю бакъдерг аьлча чӀогӀа эршо, масала, шегара и дала ца дезарг даьлча, Делан хьукам дицдой, шайн Ӏадатехь хьукам дой, цара, масала, я стаг ве, я зуда е. Иза АллахӀ Дала магош хӀума дац. И тайпа хӀуманаг санна даьллехь, АллахӀ Дала ларвойла массо а доьзал цу къах, и тайпа хӀума даьллехьа, уьш цу къаха Дала бохучу кепара таӀзир дан деза цунна, шайн Ӏадатехь, шайн луучу кепара а ца деш. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة, ша тоба муха ду боху Дала. Баккъалла а тоба ду, فتاب عليهم ليتوبوا боху. Ша тоба муха хуьлу аьлча, масала, стаго цхьа къа дича, Дала цу стаганна даг чу тосу тоба де олий. ТӀаккха цо Делах кхера а лой, шен къа дага а догӀий, цо тоба до, тӀаккха Дала цунна гечдо. Аьлча дуьххьара Дала цунна тӀе тоба до, цо тоба дархьама. ТӀаккха цо тоба дар бахьана долуш Дала цунна гечдо. Амма дуьххьара цунна дагадаийта тоба дан Дала цунна тӀехь тоба деш до. ХӀунда аьлча Дала цунна тӀе тоба ца дича, эцу стага Далла тӀе тоба ца до. ХӀунда аьлча цуьнан ницкъ бац. Цу кепара Дала стаганна дагадоуьйту, хьоьгара къа даьлла, тоба де олий. Эцу стага дахка ван волий тоба до, тӀаккха Дала цунна гечдо, цуьнан тоба тӀе а лоцуш. Баккъалла а тоба и хьанна ду боху Дала? للذين يعملون السوء بجهالة, шен кхетам ца хилар бахьана долуш цо цхьа вон къа до боху. Цигахь Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, муьлхха къа латош волу стаг жехӀил ву боху. Жима къа латош валахь, жиммал жехӀил ву иза, доккха къа латош валахь, воккха жехӀил ву. Аьлча, ша къа латош, ша латош долу къин барамехь жехӀил ву и стаг. Цундела боху Дала, بجهالة, шен жехӀаллица, хӀунда аьлча цкъа делахь Дела вицво цунна, вицло цунна. ШолгӀа делахь Дала шена и къа дича хин долу таӀзир, жоьжахатин Ӏазаб дицло цунна. Шен лаам совнах а болий, цо и муьлхха и къа латадо. Дала боху цундела: إنما التوبة, баккъалла а тоба дан ма ду, على الله, АллахӀан тӀехь, аьлчи тӀелацар и тоба, гечдар цунна, للذين يعملون السوء بجهالة, къинош деш болчу нахана шайн жехӀалал бахьана долуш. ثم يتوبون من قريب, юха а цара кхин дӀа а ца тоьттуш, тоба до боху. Аьлчи, им кхана дийр дара ас и тобам, лам дийр дара ас и тобам, я воккха хилчхьана дийр дара ас и тобам, со хӀинца жима ву бохуш дӀа а ца тоьттуш, хӀинццехь, من قريب, хӀинццехь тоба до цара. فأولئك يتوب الله عليهم, цундела тӀаккха Дала церан тоба тӀелоцу. ولم يصروا على ما فعلوا, Дала кхечу нахана боху, шаьш летош долу эцу къин тӀехь латта ца лаьтта уьш. Шайгара къа даьллехьа, цу къих сиха тоба до цара. ХӀунда аьлча эцунна тӀехь вала там ма байца иза. ТӀаккха велча цунна Ӏазаб хир ду. Амма тоба динехь цо, цо тоба дар бахьана долуш, цунна тӀера къа дӀадаьлла Ӏийр дац, цо и дина долу къа меле доьрзур ду цунна. Оццул АллахӀан боккха къинхетам хуьлу цунах. وكان الله عليما حكيما, баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш а хьукме. Хууш ву иза, аша деш долу тоба доггах далахь а, дацахь а. Хьукме ву иза. Нагахь санна ахь тоба дан ма-дезара динехьа, хьан тоба тӀе а лоций, хьуна ша эцу къинах я ден долу Ӏазаба дӀа а доккхий, мухӀле хьо ялсаманехь даржана хьалавоккху цо. Цу кепара хьан къа дуй, цу тӀехь иштта хьукам до цо. Аьлчи, ахь дина долу тоба дӀа а доккху, ахь дина долу къа дӀа а доккхий, ша хьуна ден долу Ӏазаб дӀа а доккхий, хьуна мела язбо ахь тоба дар бахьана долуш. Юха и тоба дар бахьана долуш ялсаманехь даржана хьалавоккху. Цу кепара иштта хьукам до цо. Амма ахь къа а дина, эцу къанна ахь тоба ца динехьара, тӀаккха Дала хьуна хьукам дийр дара Ӏазаб аьлла. والله أعلم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات, амма дац шуна тоба, боху Дала, къинош летош, вон Ӏамал еш болчу нахана, حتى إذا حضر أحدهم الموت, ша валлалц, шена ма-тов лелла иза, къинош летош. Юха вала герга вахча тоба дан волавелла иза. Цо олу: قال إني تبت الآن, хӀинца тоба ди-кх аса. Шена ма-тов волавелла а лелла. Шен луъург лела а дина, шен могушалла дӀа а хаьхкина, шен могушалла яйа а яйина, шен даьхни дайа а дайина. ХӀинца вала вижинчу хенахь тоба деш ду, боху цо. Цуьнан тоба тӀелоцуш дац, боху. ولا الذين يموتون وهم كفار. Эцу кепара керста болуш леш болу нах буй, царна а геч дац, боху Дала. Церан тоба тӀелоцуш дац ша. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Царна ша чӀогӀа лаза а веш Ӏазаб лур ду аьлла, дош делла, боху Дала ша. Амма ша тоба, иза элчано боху, صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Лайнан тоба, цу аятан тафсирехь, лайнан тоба АллахӀ Дала тӀелоцуш ду, ما لم يغرغر. ГӀаргӀар тӀе кхаччалц. ГӀаргӀар иза муха ду аьлча, са хьалаозочу хенахьа къамкъаг тӀе хьалкхаччалц. Аьлчи са дуй, къамкъаг тӀе хьалкхаччалц йолу хан юй, эс тӀе хьалкхачале цо тоба дой, Дала цуьнан тоба къобалдийр ду. Аьлчи тӀаккха эцу аятан маьӀна, والله أعلم, муха хуьлу аьлча, стеган тоба Дала тӀелоцуш ду, цо и даггах дан ма-деззара динехь. Муьлххачу хенахь динехь, амма даггах дан ма-деззара дини цо и тоба. Ша валле, шен са хьалаозадалле цо тоба дини, цо мел даккхий къинош динехь а, цуьнан тоба Дала тӀелоцур ду, цунна гечдийр ду, иншааллахӀ. И ширк далахь, цо тоба динехь цу ширках, ша динарг баккъал хӀун ду хууш, дахко а ваьлла, кхин дийр доцуш тӀе а лаьцна. Тобан шен бехкамаш бу, уьш биъ бу. ЦӀаза кхоъ хуьлу, цӀаза биъ хуьлу. Дуьххьалера бехкам, цо ша деш долу къа Ӏаддита деза. ШолгӀа бехкам, цо ша и къа дар бахьана долуш даг чохь сингаттаме хила веза иза. Хьажахь, даьлла-кх соьгара, хьалахь лелийна-кх аса, хьалахь дина-кх аса, ма доккха хӀума ду и бохуш, ма галваьлла хилла со бохуш, даг чохь и хила деза. КхоалгӀаниг ша и лелийна хила долу къа цу тӀе кхин цкъа а ваха ца веза. БиъолгӀа бехкам хуьлу, нагахь санна ахь и дина долу къа цхьана стагана агӀор динехь. Масала, стеган хӀума лачкъийна ахь, доцца аьлча, адамна зе дина-кх ахь. ТӀаккха и стаг къинтӀера ваккха веза, ваккха аьтто балахь. Цунна дина долу зе меттахӀотто деза. Амма, масала, ахь цхьана стеган хьакъ доцуш хӀума лачкъийна я схьаяьккхина, амма юха эхь хета хьуна цунна и дӀаяла. Цигахь хӀун дан деза аьлча, цунна хьо ву вац а ца хоуьйтуш, къайлаха цунна карор йолчу, цунна дӀакхочур йолчу охьайилла еза, я хьо мила ву эр доцуш волу цхьа стаг вуй, ахча далахь, масала, ахча лачкъийна-кх цо, масала. Цо ша мила ву ца хоуьйтуш, къайлаха цуьнан чу цхьаьна охьадуьллур ду цо иза, я цхьаьнга дӀадолуьйтур ду цо иза, ша мила ву ца олуьйтуш. Коьртаниг ша дина долу зен меттахӀоттар ду. Эцу кепара ша гӀийбат динехь, нагахь санна аьтто балахь, и стаг шех нийса кхетар а валахь, хьенех, минех, ас хьуна гӀийбат динера, суна къинтӀера валахь аьлла деза, хӀунда аьлча эхарт дийнахь и гучувер волуш ву. Ахь гӀийбат дина, цхьанна гӀийбат дина, иза эхарт дийнахь ши-шиъ схьавалор волуш ву. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. ХӀокхо а хӀара-хӀара элира хьуна, иза дара хӀо метта тептар тӀехь дӀаяздина ду аьлла, и схьавалор волуш ву, гучувер волуш ву. Цундела дуьнен чохь ша волччурла цара тоба дан деза, вовшийн къинтӀера а бовлуш. Цул совнаха нагахь санна, масала, ахь цхьанна хьарам рицкъ диъна, ахь цхьанна хьарам рицкъ диъна, амма хӀинца и мила ву ца хаьа хьуна, вицвелла-кх хьуна. Стенга Ӏаш ву ца хаьа хьуна, хӀуъа дичи хьо тӀе ца кхочу цунна. ТӀаккха ахь цигахь эцу стагана тӀера сагӀа аьлла, тӀаккха хӀетте а дӀакъаста веза хьо хьайна хьарам карадиъна долу хӀуманах. Хьайна мичахь ву, мила ву ца хаьа, дицделла хьуна, амма тоба дан гӀерташ ву хьо. Хьан тоба къобал хир ду, нагахь санна ахь и зен дина волу стагана тӀера аьлла, и даьхни далахь. Цу кепара и тобанна биъ бехкам бу. И биъ бехкам кхочуш хилахь, муьлхха къа хьоьгара даларх, муьлхха къа хьоьгара даларх, АллахӀ Дала хьан тоба къобалдеш ду, са хьалаузуш йолу хан юй, эцу хенан тӀе кхаччалц. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.